Oke, shalom dan selamat pagi kepada saudara dalam Kristus. Semoga kita terus diberkati oleh Tuhan Yesus Selamat kita. Minggu ini adalah minggu Ahad Easter yang ke-6 dan mari kita berdoa. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Allah Ta'ala, Tuhan Maha Kuasa, baik yang berserga, Tuhan Yesus. Terima kasih terima kasih Yesus, kemana Tuhan sudah memberi kami nafas yang baru, kehidupan yang baru untuk kami terus meneruskan hidup kami barunya Injil untuk Tuhan Yesus. Lalu berkat ke setiap pengawal kami hari pun lebih ke Tuhan, pengawal kami sehari itu Tuhan Yesus. Ke setiap pengawal kami Tuhan terus bertuai kenuan Tuhan Yesus. Tuhan terima kasih terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus, dalam nama Yesus kami bersampai. Amin. Doa hari ini. Allah penebus kami, Engkau membebaskan kami daripada kuasa kegelapan serta membawa kami masuk ke dalam kerajaan anak-Mu, agar seperti mana dengan kematiannya Dia memberi kami kehidupan, demikian juga dengan hadiratnya Dia membangkitkan kami kepada sukacita yang abadi, melalui Yesus Kristus anak-Mu Tuhan kami, yang hidup dan memerintah dengan Engkau, dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang Esa, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Oke, kita teruskan dalam keadaan berdoa. Kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hadirat Bapa kita untuk memuji dan mengucapkan syukur, mendengar dan menerima firman kudusnya, membawa kepadanya keperluan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya, agar melalui anaknya, Yesus Kristus, kita menyerahkan diri kita kepada pelayanannya. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengaku dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampunkan dosa kita dan menyucikan kita daripada segala yang salah dan tidak benar. Oleh yang demikian, marilah kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Seterusnya, pengakuan dosa umum. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami yang di surga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam fikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertaubatkan segala dosa kami. Oleh sebab anak-Mu Yesus Kristus mati untuk kami, ampunkanlah segala dosa kami yang lepas, dan semoga kami melayani Engkau dalam kehidupan yang baru, demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Allah yang Maha Kuasa, yang mengundi mereka benar-benar bertobat, mengesani kamu, mengampuni, dan bebaskan kamu daripada segala dosa kamu, menetapkan dan membuat kamu dalam segala kebaikan, serta melihara kamu dalam hidup kekal. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Ya Tuhan, bukakan bibir kami, dan kami akan mengisytiharkan pujian-Mu. Marilah kita menyembah Tuhan, segala pujian kepada namanya, kemuliaan kepada Bapa, dan kepada Anak, dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Bacaan Veniti bersama-sama seperti di screen. Marilah kita bernyanyi kepada Tuhan, bersorak-sorai dengan kejayaan kepada penyelamat kita. Marilah kita menghadapnya dengan kesyukuran dan menyanyikan mazmur kepadanya dengan sukacita. Tuhan ialah Allah yang maha besar dan Raja yang maha besar, lebih tinggi daripada segala Tuhan. Di tangannya terletak ke dalam bumi, puncak gunung pun miliknya, laut miliknya, dan Dialah yang menciptanya. Tangannya membentuk daratan kering. Marilah kita menyembah dan bersujud dan berlutut di hadirat Tuhan pencipta kita. Dialah Tuhan Allah kita, kita umatnya dan domba padang rumputnya. Jika hanya kamu dapat mendengar suaranya hari ini, kerana Dia akan datang menghakimi bumi. Dia akan menghakimi dunia dengan kebenaran dan umatnya dengan benar. Kemuliaan kepada Allah Bapa dan kepada Anak, kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Sekarang kita mendengarkan bacaan daripada Alkitab. Bacaan hari ini diambil dari Mazmur 66 ayat 7 sampai habis. Dia memerintah dengan perkasa selama-lamanya, dan Dia mengawasi bangsa-bangsa. Janganlah sesiapa memberontak terhadap Dia. Pujilah Allah kami, hai semua bangsa. Biarlah orang mendengar pujian kamu kepadanya. Dia telah melihara kami supaya tidak dibinasakan.
dan Dia tidak membiarkan kami dikalahkan. Ya Allah, Engkau telah menguji kami umpama perak dimurnikan dengan api. Engkau membiarkan kami jatuh ke dalam perangkap dan memberikan kami beban yang sangat berat. Engkau membiarkan musuh memijak-mijak kami. Kami melalui banjir dan api, tetapi kini Engkau telah membawa kami ke tempat yang makmur. Aku akan membawa korban ke rumah-Mu. Aku akan menepati janjiku kepadamu. Janji yang aku ucapkan ketika aku dalam kesusahan. Aku akan mempersembahkan ternakan yang digemukkan untuk dibakar di atas mazbah. Aku akan mempersembahkan korban lembu jantan dan kambing, lalu asapnya akan naik ke langit. Marilah dan dengarlah, hai semua orang yang menghormati Allah. Aku akan menceritakan apa yang telah dilakukannya kepada aku. Aku berseru, minta tolong kepadanya. Aku menyanyi dan memuji Dia. Andai kata aku membiarkan dosa dalam hatiku, pasti Tuhan tidak akan mendengar aku. Tetapi sesungguhnya Allah sudah mendengar aku. Dia telah mengabulkan doaku. Aku memuji Allah kerana Dia tidak menolak doaku dan tidak berhenti mengasihiku. Inilah firman Tuhan. Kemuliaan kepada Bapa, kepada Anak, dan kepada Roh Kudus, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Baca diambil dari epistola Kerja Rasul bagi 17, perengkah hari 22 sampai 31. Paul berdiri bermuat kunsil Areopagus di bawahnya. Kok ya, kita orang Eten. Gaya kita daripada aku orang terpegai benar buat pengarap. Laban lebuh ku berjalan dengan negeri kita. Lalu medak mayu bengkah nur alai kita bersembah. Aku megak bisi medak siti alta. Tidak ditulis ngena leka jaku. Nuju petara tindak ditemu. Ya tidak sembah kita. Tajak kita nak nemu ya. Nyak me ya pada kaku ngagai kita dia tu. Allah Ta'ala tinggal kat dunia. Ngau semua utai di dalam dunia. Dalam ya. Nyak me Tuhan serga. Ngau dunia. Lalu ya nak dia dalam rumah yang keramat tidak agak mensia. Nak megak ia berguna kerutai ti uliang mensia. Tiga wak kaya. Laban yang pu temeri penghidup ngau seput ngau semua utai ngagai semua mensia. Hari sikuk mensia yang ngagak semua bangsa mensia. Lalu ngasuh sidak dia di strata dunia. Yang pu dang letak dulu agi arinya. Timpuah ngau sekat nur alai sidak dia. Yang ngagaknya ngambil ke sidak tahu ngigak ya. Yang kau ukur sidak ketemu kaya lebuah sidak ngasai kaya. Amat. Allah Ta'ala nak jauh dari semua kita. Munyi itu dah disebut orang siku. Dalam ya kita hidup. Jalai serta bisi. Munyi itu disebut sekedar hari bala kita ti berbantuan. Kami mega anak ya. Laban kita anak Allah Ta'ala. Anang kita ngumai ya bakal gambar keramat tidak gagak arimah atau kapira sekali ke batu tidak gagak ngenak penandiak mensia. Allah Ta'ala udah nak ibuah ketimpuah lebuah mensia nadai penemu dan dia tu ya udah ngasuh semua mensia di sebaran luar ngesal hati serta ngelekak ke penyai pengawak sidak. Laban dia udah ngeletak hari nur ya dekat bicara ke semua bangsa dunia ngau penglurus. Ngenak siku orang tu udah dipilih ya. Ya udah nentu kenyak ngagai genap ikut orang. Lebuh yang ngangkat kurangnya ari mati. Tu jaku Tuhan. Sungai sukacitamu mengalir dalamku. Oh yes, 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 yes. Aku suka cintamu melimpah dalamku. Ku menari dan bersuka, pujimu di setiap
suka di dalammu, mengikutimu Tuhan dalam kegerakanmu, melayanimu Tuhan di dalam sukacitaku, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh, sebab hanya Tuhan yang membuat sukacitaku penuh. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Urapan di kepala Harun yang kejangkut dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke bukit Sion. Kesana diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya, oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Urapan di kepala Harun yang kejangkut dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke bukit Sion. Kesana telah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya, oh, betapa indahnya. Everybody sing with me. Oh, betapa indahnya. Haleluya. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan
Injil kita hari ini diambil dari Yohanes bab 14 ayat 15 hingga 21. Kemuliaan kepada Kristus penyelamat kita. Jika kamu mengasihi aku, kamu akan mentaati perintah-perintahku. Aku akan mohon kepada Bapa dan Bapa akan memberikan kamu penolong lain yang akan bersama-sama kamu selama-lamanya. Roh Allah yang menunjukkan apa yang benar tentang Allah. Dunia tidak dapat menerima dia karena dunia tidak dapat melihat dia ataupun mengenal dia. Tetapi kamu mengenal dia karena dia tinggal dengan kamu dan bersatu dengan kamu. Aku tidak akan meninggalkan kamu sendirian seperti yatim piatu. Aku akan kembali kepada kamu tidak lama lagi. Dunia tidak akan melihat aku lagi, tetapi kamu akan melihat aku. Karena aku hidup, kamu pun hidup. Apabila hari itu tiba, barulah kamu tahu bahwa aku bersatu dengan Bapa, kamu bersatu dengan aku, dan aku pun bersatu dengan kamu. Sesiapa yang menerima dan melakukan perintah-perintahku mengasihi aku, Bapa aku akan mengasihi siapa yang mengasihi aku. Aku pun mengasihi orang itu dan menunjukkan diri kepadanya. Inilah Injil Kristus. Pujian pada Kristus Tuhan kita. Salam selamat pagi dan selamat datang ke kebaktian online kita pada pagi hari ini. So kita sudah masuk minggu ke-6 dalam musim Easter. Okay. Jadi pada pagi ini Pastor mau teruskan khotbah daripada buku Injil St. John dan kita sambung daripada petikan kita baca minggu lepas, di mana Yesus ingat kita supaya kita jangan risau, jangan khawatir. Jadi pada pagi hari ini Pastor ingin kongsikan firman Tuhan daripada Injil St. John juga 14 ayat 15 sampai 21 sebagaimana yang kita baca dalam tadi ya. Jadi tajuk hari ini ialah kisah The Life of Christ, kehidupan dalam Kristus. Dan dia kata, jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintah-perintahku. Dia kata, jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintah-perintahku. Baik. So, jikalau kita mengasihi orang itu, apabila kamu sayang orang tu, mengasihi orang tu, kamu akan menghormati orang tu. Kamu akan jaga nama orang tu, sama dari perempuan ataupun lelaki. Dan kamu tidak akan merendah-rendahkan martabat orang tu ataupun nama orang tu. Jadi, kasih ini sangat penting di dalam Injil St. John ini ya. Kasih ini adalah teman yang penting di dalam Injil St. John ini. Dan digunakan perkataan kasih ini kurang lebih 56 kali ya digunakan perkataan kasih dalam Injil St. John. Okey, jadi sana kita supaya kita sebab ini kita kasih Yesus, biar Yesus tu jadi tumpuan hidup kita. You have to keep Christ at the center. Okey, jadi bila kita pergi mana-mana, jangan kita mengabaikan ibadah kita kepada Tuhan. Okay? Jadi saya mau pada hari ini mau beritahu kita sebab Tuhan Yesus kita tidak akan tinggal kita dalam apa juga yang kita lakukan dan di mana saja kita, dia akan sentiasa menyertai kita. Dia akan sentiasa menyertai kita. So saya harap dan saya doakan supaya lepas kita dengan mesej nanti, kita akan boleh tumpuan kita lebih pada Tuhan Yesus dan merapat diri kita dengan Tuhan Yesus lebih dalam lagi. Mari kita berdoa. Bapa di surga, alam kuasa, tersyukur kasih Tuhan dan kasih kurnia-Mu. Sekali lagi kau bawa kami ke hadirat-Mu melalui servis online pada pagi ini. Tuhan, Roh Kudus penyertai kami Tuhan. Tolong bukakan fikiran, minda hati rohani kami, telinga rohani kami, supaya mendengar firman-Mu, melihat firman-Mu, melihat perbuatan dan kehidupan kami, dan terima firman-Mu dan mengikut perintah-Mu. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus syukur. Amin. Okay, so
kita tengok dalam bacaan kita tadi daripada ayat 15 sampai ke 21 tadi, ataupun kalau baca lebih sampai ayat 4, itu adalah kata-kata yang diucapkan oleh Tuhan Yesus hanya berapa jam saja sebelum kejadian yang sangat besar tentang kasih Tuhan berlaku di dalam dunia ini. Okey, sama balik kata-kata yang kita baca tadi daripada ayat 15 sampai 24 tadi, itulah kata-kata yang sangat penting dalam kejadian dalam sejarah dunia ini. Okey, iaitu kisah kasih ya, tentang kematian anak Allah, anak Tuhan yang menggantikan kita orang berdosa jika kita terima ke Dia dan percaya pada Dia, dan kita diampunkan. Okey, dan kita akan diterima oleh pencipta alam semesta ini untuk dapat hidup kekal untuk selama-lamanya. Okey, so apa yang Yesus bagi tahu ke sini, dia mengatakan bahawa dialah apa yang dia katakan, dialah apa yang katakan. Ingat minggu lepas, minggu yang dulu lagi, dia kata bahawa dia adalah gembala yang baik dan berkorbankan nyawanya untuk domba-dombanya. Okey, dalam Injil St. John bagi 10 ayat 15. So, mengasihi Yesus ini bukan sekadar untuk mentaati perintahnya ataupun melakukan perintahnya. Ya, lebih daripada itu. Bila kita kasih mengasihi Yesus ini, dia bukan sekadar mentaati perintah-perintahnya ataupun melakukan hukum-hukum tadi. Dia lebih daripada itu. Okey, kita tengok domba Tuhan Yesus 3 itu, murid yang 11 orang. Murid-murid Yesus yang 11 orang, ada murid itu, rasul-rasul itu. Mereka ni sekarang confused, mereka dalam keadaan ketakutan, mereka keliru, dan mereka ni perlukan banyak dorongan atau perangsang-perangsang sebab mereka tidak tahu apa yang mereka akan hadapi setelah mereka kehilangan Tuhan Yesus. Okey, jadi sini tengok bahawa itulah yang dilakukan Yesus untuk mereka. Tapi bukan Tuhan Yesus lakukan untuk mereka saja, itu juga yang Yesus lakukan untuk kamu dan untuk saya, untuk setiap orang yang percaya dalam namanya. Okey, so di dalam mesej ini kepada mereka dan juga kepada kita, apabila pada mereka, iaitu bila ada mati, dia akan datang balik dan dia akan bersama dengan Bapa dan dengan Roh Kudus, dan Roh Kudus datang kepada kita dan tinggal bersama kita untuk selama-lamanya, dan dia tidak sekali-sekali akan meninggalkan kita. Tidak kira ke mana kita pergi dan apa juga berlaku pada kita, dia tetap akan bersama-sama dengan kita. Okey, cari kita tengok sini, Tuhan Allah kita dalam bahasa yang sedang God's special love for His own. Dia mempunyai kasih yang sangat khusus untuk mereka yang dimiliki. Okey, dia mempunyai kasih sangat khusus, sangat special untuk mereka yang dimilikinya. Jadi dia buat dengan jelas di sini bahawa dia akan karunia kita atau beri satu pada kita kepada orang yang mengasihi dia. Dia tidak beri hadiah tu, gift tu kepada dunia, tetapi hanya kepada orang yang mengasihi dia. Okey, okey. So kasih yang dia janji pada kita ini tidak seperti kasih yang dia beri kepada dunia. Okey, kasih yang Yesus sebut ni seperti kamu, dia lain daripada kasih yang Tuhan Allah beri kepada dunia. Kenapa? Sebab yang kasih untuk dunia itu dia katakan dalam John 3:16. Macam mana dia kata dalam John 3:16? Okey, saya akan baca gunakan terjemahan bahasa Malaysia ni. John 3:16 dia kata ini. Saya fikir kamu semua ada hafalkan ayat ini. Dia kata,
Allah sangat mengasihi orang di dunia ini sehingga dia memberikan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepada anak itu tidak binasa tetapi beroleh hidup sejati dan kekal. Saya baca balik. Dia kata, Allah sangat mengasihi orang di dunia ini sehingga dia memberikan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepada anak itu tidak binasa tetapi beroleh hidup sejati dan kekal. Itu adalah kasih Allah kepada orang dunia ini. Okey, ada dunia ini. Ada beza sikit. Tapi dalam petikan baca tadi, itulah kasih dan pemberi yang Tuhan Allah kita reservekan, khususkan untuk apa? Untuk orang yang dimilikinya. Orang betul mengasihi dia. Okey, kita baca ayat 16-17 supaya kita tengok. Ayat 16-17. Dia kata, aku akan minta kepada Bapa dan ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain supaya ia menyertai kamu selama-lamanya, iaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima dia sebab dunia tidak melihat dia dan tidak mengenal dia, tetapi kamu mengenal dia sebab dia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. Itu beza dia. Dunia dia tidak terima ni. Okey, tidak terima. Dia tidak dapat. Tapi kamu dapat. Okey. Dia itu beza ya tentang kasih dunia tadi. Dan kita baca ayat 19 dia kata begini. Tinggal sesaat lagi dan dunia tidak akan melihat aku lagi, tetapi kamu melihat aku sebab aku hidup dan kamu pun akan hidup. Itu janji Tuhan kata. Dia kata, yet a little while and the world will see me no more, but you will see me. Dunia tidak nampak Tuhan Yesus, tetapi kita akan tetap nampak Tuhan Yesus. So dalam ayat 22 sana, Yudas Iskariot tanya, Yudas tanya dia, bukan Yudas Iskariot, dia kata, Tuhan, apakah sebabnya maka engkau hendak menyatakan dirimu kepada kami dan bukan pada dunia? So Yudas ni tanya, kenapa hanya pada kami saja dan tidak pada dunia? Jadi tengok sini sangat jelas dalam ayat 17, 19 dan 22 sini bahawa pemberi yang Tuhan beri kepada kita itu orang kata gift of intimacy, pemberian intim lah, mempunyai perhubungan yang sangat rapat dan intim dan tolong kita dan dia punya janji-janji sangat penting pada kita sini. Dan dia kata dunia tidak nampak dia, dunia tidak tahu dan dia tidak beri kepada dunia. Jadi dunia tidak akan mengalami pemberian yang Tuhan beri ini. So itulah janji yang diberi kepada kita, adalah janji pribadi, is very personal, janji yang menunjukkan punya perhubungan intim, sangat intimate dan juga mempunyai sifat berbalas-balasan, ada timbal baliknya tentang kasih ini. Dan dunia tidak dapat terimakan kasih ini. Itu yang Tuhan beri kepada kita. Jadi kita tengok, sahabat saudara tengok perhatian pertama tentang kasihnya kepada orang yang mengasihi anaknya. Tengok sini tentang kasih Allah kepada orang yang mengasihi anaknya. Okey. Orang yang terima pemberian ini, karunia ini, siapa orang terima ni? Kasih ini begitu kamu pemberi ini tidak diberikan kepada orang yang simply ataupun yang sekadar mengatakan diri mereka Kristian saja. Tidak, atau mempercaya, tidak. Dia ulang-ulang balik. Ada 4 kali dia beritahu hanya kepada orang yang mengasihi Tuhan Yesus saja. Okay? So begitu kamu pemberi ini yang dia akan beri pada kita ni, dia tidak beri kepada orang yang hanya mengatakan diri mereka Kristian atau percaya saja. Pemberi ini diberinya dengan khusus kepada orang yang mengasihi Tuhan Yesus. Dan begitu kamu tadi 4 kali dia ulang ini balik. Kita tengok dalam ayat 15-16. Ayat 16. Jikalau kamu mengasihi aku, jikalau kamu akan mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Dia kata.
Okey, perintahku, aku akan minta kepada Bapa dan dia akan memberi kepadamu. Dia akan beri Bapa. Aku akan minta kepada Bapa, dia akan beri kepadamu seorang penolong yang lain. Penolong yang lain supaya ia menyertai kamu selama-lamanya. Orang yang mengasihi dia. Okey. Kemudian kita baca ayat 21. Ayat 1 dia kata begini, barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Dia kata, yang mengasihi aku, dan barang siapa yang mengasihi aku, dia akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diri kepadanya. Tengok ayat ini. So bukan untuk dunia saja, orang itu mengasihi. Kenapa kata bukan, kita tidak boleh kata kita orang Kristen saja? Sebab banyak orang kata dia Kristen, ahli gereja, tetapi dia tidak kenal Tuhan Yesus, dia tidak kasih Tuhan Yesus, dia tidak ikut perintah Tuhan Yesus, dia tidak mentaati perintah Yesus, dia tidak menurutinya. Okey, jadi kita harus berhati-hati. Jangan, tidak cukuplah kita mengatakan diri kita hanya Kristen saja. Terus kata kita harus mengasihi Tuhan kita. Okey, so sekali lagi begitu, ini adalah satu kasih, sebab kata personal, personal, intimate, relational, affectionate, committed love from the Father only to those who love Jesus. Okey, begitu. Ini adalah kasih pribadi yang sangat intim, ada perhubungan, affectionate, dan kasih yang committed daripada Bapa kepada orang yang mengasihi Tuhan Yesus. Okey, Yesus. Ayat 23 kita tengok sini, ayat 23. Yesus menjawab, jika seorang mengasihiku, ia akan menuruti firman-Ku, dan Bapa-Ku akan mengasihi dia, dan kami akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia. Okey, sama-sama dengan dia. Okey, Yesus jawab daripada Yudas tadi, dia kata, jika seorang mengasihiku, ia akan menuruti firman-Ku, dan barang siapa akan mengasihi dia, dan kami akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia. Okey, okey, itu tengok sini tentang kasih Tuhan ini. Kita tahu di pada Roma 5 ayat 8 dia kata Allah tunjuk kasihnya kepada kita. So walaupun kita ni berdosa, Yesus mati untuk kita. Itu kasih kepada kita, tahu. Tuhan Allah kita tidak menunggukan kita mengasihi dia, tidak. God didn't wait us to love Him first before He love us. So Tuhan Allah kita, dia mengasihi kita dulu. Dalam John epistola John pertama 4 ayat 19 dia kata, we love because He love us. Kita mengasihi karena dia dulu mengasihi kita. Dia Tuhan Allah kita mengasihi kita dulu. Okey, jadi itu adalah orang kata kebenaran yang sangat mulia, kebenaran yang sangat agung, kebenaran yang benar. Okey, so kita tengok lagi tentang kebenaran yang sangat benar ni. Kita tengok dalam ayat 21 tu. Ayat 21 dia kata, barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihiku, dan barang siapa mengasihiku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diriku kepadanya. Okay? Kepadanya. Jika seorang mengasihiku, dia akan taati firman-Ku, menuruti perintahku, dan Bapa pun kasih dia. Dalam arti katalah, kasih Allah tu melebihi daripada yang lain. God love precedes and enables our love. Kasih Allah tu lah yang membolehkan kita mengasihi dia dulu. Okey, kasih Allah tu. Jadi so kasih, cara Allah respon pada kasih kita dan mengasihi kita ni sangat unik.
sangat unik, sangat special. Ianya kasih yang sangat personal, kasih yang sangat intim, kasih yang sangat affectionate, kasih yang caring dia kita, kasih yang mempunyai committed pada kita dan dimiliki hanya kepada orang yang betul-betul mengasihi anaknya saja, Tuhan Yesus saja. Okey, so itu yang kita perhati ayat tadi. Okey, dan sebab kamu tengok juga daripada perhatian tadi, apakah janji-janji yang dia akan beri kepada orang yang mengasihi dia tadi. Okey, apakah janji yang beri pada orang yang mengasihi dia tadi. Okey, tengok sini. Dia janji ini tadi bukan untuk dunia, tetapi untuk orang mengasihi dia. Dia bagi tahu tadi dunia tidak kenal dia, tidak nampak dia, dan tidak tahu dia, dan tidak experience dia. Sebaliknya, kasih ini adalah untuk orang mengasihi Tuhan Yesus saja. So, kita tengok balik. Kita mau tanya soalan lain. Apa artinya apabila kita kata diri kita mengasihi Tuhan Yesus? What does it mean to love Jesus? Apa artinya apabila kita kata diri kita kasih Yesus? Dan apakah janjinya kepada kita? Dan apakah janjinya yang diberi kepada kita? Okey, so kita tanya diri kita, apa artinya untuk mengasihi Tuhan Yesus? Jadi Yesus beritahu kita, seperti dia berkatakan 4 kali beritahu kita bahawa kasih ini lain daripada kasih dunia ini. Okey, bukan sekadar menyimpankan perintah itu saja. Okey, kita tengok ayat 15 tu. Dia kata, if you love me, jika kau mengasihi aku, kamu akan menuruti perintahku. Dia kata. Okey, ayat 21 dia kata, ayat 21, barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dialah yang mengasihi aku. Okey, ayat 23. Ayat 23. Dia kata, jika seorang mengasihi aku, ia akan menuruti firman-Ku. Okey, so ayat 24, apa dia kata? Barang siapa tidak mengasihi aku, ia tidak menuruti firman-Ku. So kalau orang tu tidak mengasihi Tuhan Yesus, dia tidak menuruti firman Yesus. Jadi pertama sekali yang perhati sini ialah mengasihi Tuhan Yesus ini bukan hanya menuruti firman saja. Okey, menuruti firman itu is one thing, tapi mengasihi Tuhan Yesus itu is another thing. So mengasihi Tuhan Yesus itu begitu kamu, dia mendului ataupun melebihi daripada menuruti perintah-perintah itu. Okey, so apabila kita mentaati ataupun menuruti perintah Tuhan Yesus itu adalah akibatnya, resultnya, keputusannya apabila kita sudah mengasihi Tuhan Yesus. Okey, so tidak sama dengan mengasihi dia. Kita tengok saya bagi kamu tengok. Dia kata, if you love me, ayat 15 kan. Jikalau kau mengasihi aku, apabila kita mengasihi Tuhan Yesus, apa akibatnya? Akibatnya dia punya result, keputusan ialah kita akan menuruti perintahnya. Okey, pertama. Yang ayat 23, dia kata ayat 23, barang siapa memegang perintahku, ia barang siapa memegang perintahku dan melakukannya, dia mengasihi aku. Dia mengasihi aku. Kita dia sebab kita mengasihi Tuhan Yesus lah, kita akan pegang perintahnya atau menuruti perintahnya. Itu akibat tadi, result disebab kita kasih Tuhan Yesus. So apakah kasih Yesus ini yang buat kita ni akan menuruti dia punya perintah? What is this love for Jesus that give rise to keeping the command of Jesus? Okay, so Jesus ini dia tidak belot, dia tidak berpaling tada, okay. Dia tidak kekurangan. So maka itulah kita tidak boleh mengasihi dia, tidak boleh mengasihi dia seperti mana kita mengasihi benda lain, dan kita juga tidak boleh mengasihi dia seperti mana Tuhan Allah mengasihi kita. Okey, jadi kita tidak juga boleh mengasihi dia disebab kita kata oh dia ni kekurangan sebagainya. Sebab Yesus tidak ada itu, dia tidak ada kekurangan dan tidak berdosa. Tidak. Jadi kita mengasihi Yesus kenapa? Sebab dia patut dikasihi.
dia deserve, dia layak untuk dikasihi. Okey, dia layak dikasihi dan dia sempurna. He is perfectly lovely. Jadi kita kena mengasihi dia. Kita kena mengasihi dia. Tidak kira sebab apa sekalipun. Bukan sebab apa-apa, kita mengasihi dia sebab dia memang Tuhan lah. Sebab Jesus. Okay? He is love, not despite what he is. Kita kasih bukan sebab apa pada dia, tetapi kita mengasihi dia because he is all he is. Okay? Itu sebab kita mengasihi dia. Jadi mengasihi Tuhan Yesus ini, dia bukan seperti orang kata melakukan sesuatu yang bagus. Bukan melakukan sesuatu yang bagus, excellent, yang unggul. Tapi mengasihi Yesus inilah kita harus merindu dia, menginginkan dia. Dalam bahasa Inggeris kata delighting, sebab dia ni seorang penyelamat yang unggul lah. Itu sebab kita harus mengasihi dia, sebab dia seorang penyelamat kita yang unggul. Okay? So artinya sini kasih pada Tuhan Yesus itu adalah satu respon yang sangat indah, yang sangat mulia. Okey, bukan kita mengasihi dia bukan sebab kita respon kepada apa yang kita dah lakukan ataupun sebab kelemahan kita ataupun benda yang kurang sebagainya. Okey, so kita harus mengasihi Yesus sebab mengasihi Yesus ni orang kata satu perkara yang sangat menyenangkan, very pleasurable. Okey, kita menginginkannya dan kita orang kata sangat terhinggalah untuk menyembah dia, untuk menginginkan dia, memuji dia. Kita kita inginkan perhubungan yang sangat intim bersama dia, dan kita juga menghargai dia sebab dia ni sangat berharga. Okay? Kita juga enjoy sama dia, menikmati dia. Dia sebab dia ni seorang yang enjoyable, nikmati sama dia. Dan kita juga mengasihi dia sebab dia memuaskan kita, dia infinitely satisfying kita, dia memuaskan kita. So itu yang kita harus lakukan bila kita kasih Tuhan Yesus. So siapa kita mengasihi dia sebab dia memulihkan, membangunkan, awakenkan kita punya semangat ni, kita punya jiwa-jiwa ni yang baru lahir ni. Okey, itu sebab kita harus mengasihi Tuhan Yesus ni, mengasihi dia. So dalam arti kata yang lain, kasih Tuhan Yesus itu bukan sekadar untuk melakukan benda yang baik saja, doing excellent thing, tapi orang kata delighting in Him. Kita rindukan dia, kita sukakan dia, sebab dia seorang penyelamat yang unggul, yang excellent tadi. Jadi Yesus mengatakan melakukan perang baik, menuruti firman saya, itu adalah akibatnya, resultnya, sebab kita mempunyai kerinduan untuk mengasihi penyelamat yang unggul tadi. Dia kata, jika orang mengasihi saya, dia akan turuti saya punya firman, mentaatikan firman itu. So itu sangat penting. So kasih artinya kita semua maukan dia. It's about one thing. Kita maukan dia, kita inginkan dia, kita rindukan dia, kita menikmatikan dia, dan kita preferkan dia. Kita lebih suka dia daripada perkara-perkara yang lain. Itu maksud mengasihi Yesus ini. Okey. Kita tengok sini perkataan kasih ni dalam Injil Saint John ni digunakan banyak kali, banyak contoh-contohnya di sini. Okey, sebab kamu tengok perkataan kasih yang digunakan Injil Saint John ni digunakan dengan cara yang berlainan. Kita tengok dalam contoh dalam Injil Saint John bagi 3 ayat 9. Saint John bagi 3 ayat 9. Macam mana digunakan kasih itu? John 3 ayat 9. Saya baca pada kamu. John pada 3:9. Dia kata,
bukan ayat 9, ayat 19. John bagi 3 ayat 19 dia kata ini. Dan inilah hukum itu. Terang telah datang ke dalam dunia, tetapi manusia lebih menyukai kegelapan daripada terang, sebab perbuatan mereka lebih jahat. Okey. So dalam bahasa Indon dia kata menyukai, rindu ke dalam bahasa Ibana, itu juga kasih. Dalam bahasa Inggeris kita love. People love darkness rather than the light, dia kata. Okey. So itu contoh gunakan pada kasih ini. Dia kata apa tadi? Lebih menyukai dalam bahasa Indon. Kalau dalam bahasa Malaysia dia kata lebih rindukan, lebih menyukaikan kegelapan itu. Itu tengok kasih. So itu yang mereka mau. Mereka menyukai. Mereka menyukai, mereka rindukan kegelapan lebih daripada terang tadi. They love darkness more than light tadi. Menunjukkan apa? Mereka ni idamkan, mereka inginkan tadi. Okey? Itu contoh kita gunakan perkataan love ataupun kasih tu tadi. Dan saudara juga tengok dalam Injil Yohanes bagi 12. Injil Yohanes bagi 12. Macam mana lagi digunakan ayat ini, kita bandingkan dengan Inggeris. Yohanes 12 ayat 43. Sebab mereka lebih suka akan kehormatan semua daripada kehormatan Allah. So kata kasih sini ialah suka, lebih suka. Dalam bahasa Inggeris kata apa ni? They love the glory of man more than glory of God. They love the glory of man more than the glory of God. Ada perkataan love itu. Bahasa Indon kata, sebab mereka lebih suka akan kehormatan manusia daripada kehormatan manusia. Okay? They love, mereka suka akan, mereka rindu lagi kemuliaan Allah Ta'ala daripada kemuliaan mereka rindu lagi memuliakan manusia daripada mulia Allah. Okay? So mereka ingin, mereka mau. Itulah maksud kasih sini. Mereka rindukan, mereka midamkan tadi untuk memuliakan manusia daripada mulia Allah. Okay? So itu tengok contoh gunakan perkataan kasih ataupun love di sini. Sahabat, kita tengok lagi dalam Yohanes bagi 3. Yohanes bagi 3 ayat 35. Yohanes bagi 3 ayat 35 dia kata ini. Barang siapa percaya kepada anak, ia boleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa tidak taat kepada anak, tidak akan melihat hidup, melainkan murka Allah tetap di atasnya. Okey? Okey? Itu tengok beza. So sebabkan Allah kasih anaknya, dia telah beri segala-galanya kepada tangannya. Dan kita ingat apa kata Tuhan Allah ataupun Bapa di surga apabila anaknya telah dibaptiskan. Dia kata apa? Inilah anak yang kukasihi, aku berkenan kepadanya. Dalam John 3 ayat 12. So itu juga kita tengok cara gunakan kasih. Dia dalam Matthew 3:13. Mari kita bandingkan tengok dalam Lukas 3:22. Apa macam mana dia kata dalam Lukas 3:22 apabila Yesus telah dibaptiskan. Lukas 3:22 dia kata engkaulah anakku yang kukasihi, kepadamu aku berkenan. Dia kata engkaulah anakku yang kukasihi, kepadamu aku berkenan. Itu cara digunakan kata ini. Dia berkenan. Engkaulah anakku yang kukasihi, kepadamu aku berkenan. Jadi kita tengok macam mana cara Yohanes ini gunakan perkataan kasih itu. So
itulah cara kita mengasihi anak tu. Kita harus menyenangkannya, kita menyukakannya. We feel pleasure on him. Okay, kita punya hubungan intim with him. Okay, to esteem and admire him. Kita puji dia, kita puja dia, kita menikmati dia, enjoy dia, dan kita juga menghargai dia. Kita menghargai juga, dan juga kita berdiri dengan penuh penghormatan dan kagum di hadiratnya. Okay, so begitu kamu lagi. So apabila kita kata kita mengasihi Tuhan kan, kita harus mempunyai hubungan intim sama dia. Kita admire dia, memuji dia, menikmati dia. Kita menghargai dia, treasure dia, dan juga kita berdiri dengan gemetar. Artinya kita reverent, menghormati dia, dan kita juga harus dengan sukacita kagum melihat dia. Okey, itu artinya apabila kita kasih kepada Tuhan tadi. Okey. Jadi peran kasih itu sebetulnya digunakan banyak cara dalam Injil Saint John ini. Okay. Dia kata, apakah perintah yang ada pada Yesus apabila dia kata dalam Injil 14 ayatnya 11 itu tadi. Mari kita tengok balik Yohanes 14 ayat 15 supaya kita tengok apa maksud Tuhan Yesus ini. 14 ayat 15 tadi. Dia kata, jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Apa maksud Tuhan Yesus ini? Kata ini. Yesus menurut perintah. If you love me, you will keep my commandment. Okay. Jadi kita tengok sini. Banyak Tuhan Allah beri kita perintah-perintah, commandment, pesan. So dalam ayatnya tadi, apakah maksud Tuhan Yesus ini? Sebab apabila kita baca Injil Saint John ini, kita tengok banyak dicerita tentang perintah-perintah ini. Boleh jadi perintah tu bersangkut paut dengan moral, tingkah laku kita, bagainya. Apa yang dapat sini? Kita tengok sini. Sebab Yesus begitu banyak perintah. Dia kata perintah beri kepada kamu ialah supaya kamu mengasihi sesama kamu. Seperti mana aku mengasihi kamu. Itu juga perintah yang Tuhan berikan dalam John 13 ayat 34-35 yang kita baca masa mandi seperti dia. Dia juga beri perintah kepada Petrus. Dia kata, gembalalah domba saya, beri makan pada domba saya, feed my sheep, attend my sheep, take care of my lamb. Dalam John 21:16 itu juga perintah, contoh perintah yang beri pada mereka. Okay. Okay. Tapi Yesus tidak kata sini, jika kamu mengasihi aku, kamu harus keep all the moral behavior commandment. Dia tidak kata, if you love me, you will keep my moral behavior commandment. Dia tidak begitu itu. Kalau dia tidak kata, jika kamu mengasihi aku, kamu akan turuti perintah-perintah yang bersepaut dengan moral-moral. Dia tidak kata ini. Tapi dia kata apa? If you love me, you keep my command. Jika kamu mengasihi aku, kamu turut perintah aku. So, apakah maksud perintah-perintah yang Yesus beri itu? Sebab begitu tadi, banyak perintah-perintah yang Yesus beritahu kepada murid-muridnya. Contohnya, dia kata, terimalah aku, dia kata, receive me, dalam John 1 ayat 12. Pada siapa yang terimanya, dia berinya kuasa daripada anak-anak Allah. John 1:12. Okay? Itu juga perintah, terima me, kata. Apa lagi? Dalam John 1:14 kata, ikutlah saya, follow me, dia kata. Itu perintah. Kepada orang yang lumpuh, dalam John 5, dia kata, bangunlah, dia kata, get up, dia kata. Itu perintah pada orang yang lumpuh itu. Okey? Kepada Lazarus, dalam John 11:43, apa perintah Yesus? Dia kata, Lazarus bangun, dia kata. Dia panggil Lazarus bangun. So itu perintah. Dalam Yohanes 11:43, dia kata, percayalah pada terang, believe in the light. Dan dalam 12:35, dia kata, percayalah kepada Tuhan. Kata. Dalam yang kita baca minggu lepas, Yohanes 14 ayat 1, dia kata, percayalah kepada saya, pada Allah, dan percaya pada saya, dia kata. 2 kali. Itu contoh perintah-perintah begitu. Kemudian apa lagi? Minta apa saja yang kau mau. 15 ayat 7.
tinggal dalam kasihku dan terimalah Roh Kudus. John 20 ayat 22. So itulah contoh perintah-perintah yang kita dapati di dalam Injil Yohanes ini. Okay, so jika kita boleh turuti semua perintah itu saya percaya kita ni boleh faham apa maksud Yesus tadi apabila dia cakap dalam ayat 15, jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan mengerti segala perintah-perintahku. Kalau kita kasih Yesus, kita kan. So dia minta kita supaya kita mengerti perintah dia. Perintah apa tadi? Untuk terima dia, percaya dia, minta sesuatu dalam nama dia, tinggal di dalam dia, abide in me. Itu contoh tadi. Dikata kalau kita rindukan dia, artinya kita inginkan dia, we desire dia, dan kita mempunyai delight dalam dia, kesukaan dalam dia, dan kita juga akan menghargai dia. Okay? Kamu akan terima dia, percaya pada dia, dan tinggal di dalam dia. Okay? Itu perintah-perintah yang dia beri kepada kita tadi, beri kepada kita. So dalam arti kata lain, in other word, jika kamu telah dilahirkan semula, if we born again, okay? So kamu akan menghargai Tuhan Yesus, you will treasure Tuhan Yesus lebih daripada perkara-perkara lain, dan kamu akan ikut perintah dia, terima dia, receive me, take me. Okay? Jadi kita akan laku lah kalau kita betul-betul mengasihi Tuhan Yesus. Dan jika kita juga telah dilahirkan semula dan kita dapati dia supreme, lebih agung daripada yang lain, dan lebih dipercayai, boleh dipercaya lagi, maka kita akan ikut perintah dia yang mengatakan trust me, believe in me. Kita akan lakukan itu. Dan jika kita juga telah dilahirkan semula, kita akan rindu untuk bersama dengan dia, dan kita akan ikut perintah dia yang mengatakan tinggal di dalamku, abide in me. Kita akan lakukan itu. So itu sangat penting. So jawapan kepada soalan yang mengatakan tadi, apa artinya apabila kita kata kita mengasihi Tuhan Yesus? What does it mean to love Jesus? Dalam John 14 ayat 15-1 tadi ketiga, artinya kita akan treasure dia, kita akan menghargai dia, menghargai dia lebih daripada benda-benda lain. Kita akan inginkan dia, rindukan dia, long for him, enjoy him, nikmati dia, dan dipuaskan oleh dia, dan bukan daripada benda-benda lain. Okey, itu arti tadi bila kita mengasihi Tuhan Yesus. Okey, so soalan seterusnya, apakah yang dia janji pada orang yang mengasihi dia? Apa yang dia janji pada orang mengasihi dia? So cara ringkasnya sini, jawapan kepada soalan yang Yesus tanya pada murid-muridnya atau kepada kita sebelum dia pergi. Secara ringkasnya kita kamu ialah Allah Bapa, Roh Kudus dan Tuhan Yesus akan tinggal bersama kita untuk selama-lamanya. Dia tidak akan tinggalkan kita, tidak kira di mana kamu berada, kan? Apa yang kau lakukan, dia tidak tinggal kita. So itu yang kita percaya sekali-kalikan. Kita tengok balik dalam ayat 16. Dia kata begini, aku akan minta kepada Bapa, yaitu Bapa, dan dia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya dia menyertai kamu selama-lamanya. Dia beri penolong untuk bila? Untuk menyertai kita selama-lamanya. Artinya dia tidak akan tinggalkan kita. Dia tidak tinggal kita. Dia beri kita penolong. Siapa penolong itu? Penolong itu bukan bapa. Bapa tidak tolong kita. Dan anak juga, sebab dia orang pertama tadi. Dia penolong sini adalah Roh Kudus. Kita tengok ayat 6, Roh Kudus. Okay. So apabila Yesus kembali ke surga, Bapa akan beri kita penolong, Roh Kudus. Itu janji pada kita. Ataupun roh kebenaran. Dalam ayat 17 dia kata roh kebenaran. Kita baca ayat 6. Yaitu roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima dia sebab dunia tidak melihat dia dan tidak mengenal dia. Tetapi kamu mengenal dia,
sebab dia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. Tengok, dia diam dalam kita. Dia dalam kita. Dunia tidak kenal dia. Dia akan tolong kita. Dia akan diam bersama-sama dengan kita. So, oleh sebab itulah kita tidak terbiar. Kamu ni tidak kesorongan. Ayat 18 mengatakan, aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai anak yatim piatu. Dia tidak tinggal kita sebagai anak yatim piatu. Dia pergi, tapi dia tidak tinggal kita begitu saja. Tidak begitu saja. Dia kata apa lagi? Aku datang kembali kepadamu, dia kata. So itu janji Tuhan. Ya. So 3 hari selepas bangkit daripada mati, apa berlaku? Dia tidak dapat melayan dalam dunia ini lagi, tetapi tengok, dia turun Roh Kudusnya kepada rasul-rasulnya, pada orang-orang percaya pada dia sini. Okey, kita baca ayat 20 tu. Ayat 20 dia kata, pada waktu itu kamu akan tahu bahawa aku di dalam Bapa-Bapakku, dan kamu dalam aku, dan aku di dalam kamu. Dia tinggal bersama-sama dengan kita, bersama-sama kita. Allah Bapa, Roh Kudus dan Yesus itu akan tinggal kita untuk selama-lamanya. Dia tidak tinggalkan kita. Kira-kira di mana juga mau pergi, sama ada kamu bekerja, kamu tidur, kan? Dia tinggal kita. So, menunjukkan apa? Kita ni punya perhubungan yang sangat intim bersama Tuhan kita. Dia kata, my father and I have special close family love for you. Dia kata, okay? Itu yang Tuhan ada pada kita. Kita. So dalam itulah dia akan menunjukkan daripada kita. Okay? Dia menunjuk daripada kita, dan dunia tidak akan lihat berani. Kenapa? Sebab dunia tidak mengasihi dia. Dunia kenapa? Mereka tidak akan mengalamikan perkara-perkara ini. Jadi itu khas untuk orang yang betul-betul mengasihi Tuhan Yesus saja. So kita kata ingat balik. Ini bukan untuk semua orang Kristian tau. Banyak orang kata ada orang Kristian tapi tidak percaya Tuhan. Kalau kamu tengok dalam jemaah kita pun banyak juga. Dia kata Kristian, tapi dia kata, oh pastor lama nadai sembahyang, nadai maya sembahyang. So, kamu tidak kasih Tuhan lah, mana mau pergi sembahyang? Kalau kita lebih kasih dunia lagi, kita penting-penting kepada dunia. Ada waktu sehat-sehat sini pun tidak pergi sembahyang. So, kalau kita tidak ada waktu pergi gereja, tidak ada waktu baca Bible, tidak ada waktu muji Tuhan secara pribadi, itu satu simptom-simptom tanda-tanda yang kita tidak mengenal, tidak mengasihi Tuhan Yesus. Dan kalau kita tidak suka ikut fellowship ataupun gumpul gereja, perkara-perkara rohani, itu juga tanda-tanda yang menunjukkan kita ni tidak mengasihi Tuhan Yesus. So tadi pemberian ini, gift ini tadi, dia bukan untuk orang yang mengata di perang Kristen, tetapi untuk orang yang betul-betul memahami Tuhan Yesus saja. Orang yang telah dilahirkan semula. Okay? Semula. So, kita tengok perkataan rumah atau bilik dalam ayat 2 ini saja. Itu dia kata dalam rumah Bapa-Ku ada banyak bilik. Dia kata. Kita tengok dalam ayat ketiga ni, apa dia kata? Ayat ketiga. Yesus, jika seorang mengasihiku, ia akan mengikuti firman-Ku, dan Bapa-Ku akan mengasihi dia, dan kami akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia. Dia mana diam? Di rumah. Okey? Kita akan tinggal bersama-sama rumah. So artinya jika kita mengasihi Tuhan Yesus, kita mengikuti firman-Nya, Bapa dan dia akan datang dan tinggal bersama-sama kita. Okey? So dalam kesukaran kita, kesusahan kita, di dalam dunia ini, kita harus tahu yang Tuhan meminta kita. Dia telah menyiapkan tempat untuk kita di surga sana. So Tuhan Yesus dengan Bapa lah tempat kediaman sana. Dan nanti satu hari juga kalau kita menuruti firman dia, mengasihi dia, kita juga akan tinggal bersama-sama dengan dia. So apa respon kita? Respon kita adalah bagi saya harus mengasihi dia. Love him, terima dia, receive him, dan tinggal di dalam dia. Okay? Itu sangat penting.
So sebagai Roh Kudus akan laku pada kita, dia akan melindungi kita, beri bekalan pada kita, protect us, dan memimpin kita. Dia tidak tinggalkan kita seperti anak yatim piatu saja. Okay? Dia akan menghibur kita, mengasihi kita dengan cara yang luar biasa, dan dunia tidak akan lihat pada ini. Okay? Dan dia akan menunjukkan kepada kita dunia kita dan buat kita ni jadi rumahnya. Okay? So kita ni di rumah Tuhan, dia akan tinggal bersama kita. Itu sebabnya kita tidak galakkan dan tidak benarkan orang-orang Kristen merosak, mencemarkan tubuhnya. Sebab tubuh kita adalah rumah Tuhan. Roh Kudus ingin tinggal dalam kita, dalam hati kita. Jadi kalau hati kita kotor, penuh dengan najis rohani, kotor rohani, Roh Kudus tidak boleh tinggal sana. Okay? Jadi itu sebab kita jaga tubuh kita sebagai gereja yang hidup secara jasmani, rohani, dan juga emosi. Okay? Kita ni adalah rumah Tuhan, dan Tuhan ingin tinggal bersama kita. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, sekali Tuhan bersyukur, terima kasih atas pertolongan yang daripada kami hari ini, dan mengingatkan kami supaya kami mengasihi Engkau, bukan saja mengasihi saja, tapi juga menurut firman-Mu dan menurut perintah-Mu. Sebab itulah tanda-tanda kami mengasihi Engkau, supaya kami juga tidak mencemar nama-Mu ataupun memainkan nama-Mu yang kudus, Tuhan. Terima kasih Bapa. Dan Tuhan, pada pagi ini saya berdoa untuk jemaah sini, mereka yang sakit Engkau sembuhkan, Engkau pulihkan mereka, membaruikan mereka cara jasmani dan rohani dan emosi mereka, Tuhan. Mereka bekerja hari ini, minta Engkau pimpin mereka, lindungkan mereka, jauhkan mereka dari kerja-kerja bahaya, lebih Tuhan daripada pengaruh jahat. Kami berdoa Tuhan supaya akan kuatkan imun di badan kami, supaya boleh mengalahkan kuasa penyakit, sama disebabkan kuman, virus, cuaca, apa saja Tuhan. Lebih Tuhan, kami masih risau juga Tuhan dengan penyakit COVID-19 ini Tuhan. Tapi kami percaya Tuhan, Kau lebih berkuasa Tuhan. Dan sebab kami anak-Mu, saya percaya Kau boleh menjaga kami Tuhan. Sentiasa mencuci kami dengan darah Tuhan, supaya kami tidak dijamah dihinggapi oleh penyakit-penyakit Tuhan. Terima kasih Bapa, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus syukur. Haleluya. Amin. Mari kita sama-sama membacakan pengakuan iman para rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta surga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus. Dia disalibkan, mati, dan dikemumikan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari yang ketiga dia bangkit. Dia naik ke surga dan duduk di sebelah tangan kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang-orang yang saleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang yang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Aram kita sama besampi pinta, kita besampi ke gereja, besampi ke negara kita Malaysia, besampi ke keluarga kita, ngau besampi ke balaki sakit. Aram kita besampi. Haleluya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan yang kaya berkatkan beri ngagai kami semuanya minggu tu. Terima kasih maka Tuhan yang kaya pengerai kami. Kami bersyukur Tuhan, tajak kami berdauliah bergempuruk barumah Nuan, tapi kami uliah ninga ke firman Nuan, kada baik pasta kami melalui online Tuhan. Terima kasih Tuhan. Tuhan, kami bersampi ke gereja kami, awakan Nuan Tuhan berkat ke gereja kami. Lalu bersampi mega Tuhan, ngagai pemimpin-pemimpin ke megai pengawak gereja, awakan Nuan Tuhan. Merik pengeriang, merik pengelani, ngagai semua sedak ya berjalai ke pengawak. Beri pengerai Tuhan yang guys sedak ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Tuhan, apa yang kami diserga, kami bersampi megak ngagai negara kami Malaysia Tuhan. Beri pengelani, ngagai pemimpin-pemimpin ke megai kami Tuhan. Lebu maya sidak ke berjalai ke pengawak Tuhan. Beri pengerai megak Tuhan guys sedak. Sahub me sidak Tuhan mutar ke masalah menua kami tu Tuhan. Lebih lagi Tuhan masalah ekonomi
kemenung melanda menua kami ke dia Tuhan. Saup mesida ya Tuhan, masuk campur nuan Tuhan. Lalu kenyak magapai kami di surga. Kami bersampi megak ngagai negara kami ke dia Tuhan, kebenung delana penyakit coronavirus. Kami minta nuan Tuhan ngancur ke semua virus kebenung ngerkai bak menua kami Tuhan. Nganak kuasa Roh Kudus nuan. Bersampi megak Tuhan ngagai bala barisan depan, beri pengerai, beri hati kesabar, beri pengeriang, ngagai sidak ngereja pengawal sidak Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Tuhan, kami bersampi ngagai masyarakat kami, beri pelindungan ngagai sidak Tuhan. Lebih gi ngagai bala ke gawak baluan negara Tuhan. Dindiang mesida ya Tuhan. Lalu magapai kami di surga, ngagai bala ka bedau bisik bekerja Tuhan setegal COVID-19 Tuhan. Beri mesida ya hati kesabar Tuhan, nganti diri ke bisik pengawal Tuhan. Tuhan, kami bersampi megat Tuhan yang gai meniak ke bersekolah Tuhan. Awak kenuan Tuhan beri hati kesabar ngagai sida. Lalu megat Tuhan beri pengerai ngagai sida ya Tuhan. Lalu beri mesida hati ke fokus Tuhan. Lebuh maya sida belajar kelas online sida. Terima kasih ya Tuhan, kami bersampi megat ngagai bala kesakit. Kelantang lalu gerai ke semua sidak kengetat ke pemedis. Lalu berkat ke semua ubat ke dempak sidak ya Tuhan. Tuhan, apa yang kami di surga, kami nyerah ke semua sampai pinta kami Tuhan gajari nuan. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih Yesus. Dalam nama Yesus aku bersampi. Aram kita sama bersampi apa yang kami di surga. Apa yang kami di surga, kudus meh nama nuan. Datai meh perintah nuan. Jadi meh peneka nuan. Baka dalam surga, bekenyak meh dalam bumi. Beri kami hidup tiap hari. Ampun meh penyalah kami. Baka kami tengampuran salah ngelaban kami. Lalu intu kami arip muji. Lepas ke kami arip nyai. Keranuan kempu kuintah kuasa mulia. Datai balamaya. Amin. Pengumuman pertama sekali, saya percaya kamu semua sudah baca WhatsApp yang saya kirim pada grup-grup tentang persembahan kita. Okay? Walaupun kita tidak beribadah di bangunan, di batu bata gereja kita, tapi saya percaya fikir kita perlu ada dapat persembahan juga. Sebab ada bil-bil yang kita perlu bayar. Okay? Jadi saya paham ada yang belum kerja atau pekerja sakit, tapi bukan artinya persembahan tidak boleh beri. Okay? Kepada yang tidak kerja, tidak apa-apa, kamu jangan risaulah, jangan kecil hati. Bulan ni kamu tidak dapat beri persembahan, nanti apabila kau dapat bonus, dapat gaji berlimpah-limpah, kau bayar banyak. Bukan bayar, kau beri lebih pada hari itu. Okay? So jangan kecewa. Tetapi kepada yang berada, kau beri dengan murah hati, beri dengan senang hati. Dan saya percaya Tuhan akan memberkati kamu berlimpah-limpah juga. Okay? Jadi saya minta supaya setiap wakil pertama itu buat kutipan setiap minggu. Cuma gereja juga kita buat kutipan tiap minggu kan. Buat kutipan tiap minggu. Kemudian dapat duit itu pas kepada saya lah. Dan saya akan bank in. Dan kalau itu persembahan terbuka, free will offering, kamu tak payah masuk envelope lah. Tapi kalau itu kamu beri persembahan saya kata dana bangunan, Men Fellowship Fund, Women Fellowship Fund, tulis nama kamu dan jumlah. Itu sebab senang mau record tadi. Begitu juga kalau kamu bagi dana bangunan, tulis ini dana bangunan. Sebab senang kita mau masuk dalam record kita. Okay? Itu yang penting. Okay, so kita punya perintah kawal gerakan bersyarat ini telah disambungkan sampai 9 Jun. Jadi banyak orang susah. Bukan susah tidak keluar saja, susah tidak gawai. Okay? Gawai. Kamu jangan susah gawai itu. Kita tak tahu gawai tau. Bagi saya gawai itu ada perayaan. Bila-bila kita berperayaan. So tidak semestinya 1 Jun. Yang lebih penting lagi nyawa kamu, kesehatan kamu dan keluarga kamu. Jadi minta kita harus menghargai kamu punya nyawa, kesehatan. Paling penting. Jangan kita pentingkan seronok-seronok saja. Jadi kalau tidak ada apa-apa, elakkan gumpuruk-gumpuruk yang tidak penting itulah. Sebab dari gumpuruk itulah penyakit ini banyak cepat merebak. Okay? Itu peringatan daripada saya. Okay?
Semoga saudara diberkati Tuhan. Doa berkat kita. Semoga Tuhan berkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyertai engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia-Nya. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Allah melalui kebangkitan Tuhan kita Yesus Kristus yang memberi kita kemenangan, memberi kamu sukacita dan damai sejahtera dan imanmu dalam imanmu dan berkat dalam kuasa Allah Bapa, Allah Anak, Roh Kudus kepada kamu daripada sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera, melayani dan mengasihi Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan. Urapan di kepala Harun yang kejangkut dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke bukit